Halleluiah. Lungdam ei, Topa in ah hun pha ngahsak mate. Tukum a dia khatveina hizah veng tuamtuam, veng 30 val pana hizah i hong i paikhop ngeingai theih pen nakpi takin a lungdam huai sa ing ei. Dena la hong sa ziahziahte zong mate, inn lam khawnga CY khawng neih cianga la pawlte mahmah bangin mate, nopcisak mahmah uh ei. Veng makaipipa Pa En Zam zong nasia mahmah sang ei. Ina short speech hi inah, nai zong kikoih inah, minute 15 sung zawh sawm ning inah. Hehpihna tawh Lai Siangtho Hebrew a lian 10 a neu 25, projector pan hong suaksak thei le mate, tua na suaksak un la. Ina tuni kong gen nop ahih leh, humsel i cih bang hiam? Nina humsel pai lo phamawh maw? Ahi zong mate, humsel pai leng bang phattuamna ngah ding, pai kei leng bang supna ngah ding cih dan khat mate, tua dan khat, tua le humsel ka pai maninah kei le ka innkuan in bang phattuamna ngah ka hiam cih mate, teci pan kawmna tawh hong thuah ning inah. Humsel cih pen i zakzak sa hi mate, hih lamah pen khangnote mang bel humsel zang nawn kei inah, connect group cih khawng ahi zong mate, small group ahi zong inah, a tuamtuam inah a min lo in cinah. Kim le pam ah tun bang America gamah na i sepna, i veng i pamte cinin mi vom mi kangte dong leng humsel pai cih khawng kizang ngei khol lo dih mate. In kei zong lawmte kiang dong zel e, tu sung nungzung teng maw, mi 10 val khawng ka dot hinah, humsel pen thupi sa na hiam, thupi sa lo na hiam ka cih uh leh, pawlkhatten, thupi kei e. In sia Sum cih dan leh, humsel khawng siate i phuah tawmtawm hi a cih dan khat a. In Lai Siangtho sungah zong om lopi, humsel pai dih cih khawng ahi zong a humsel tua dan genna om lopi a ci zong om maw. In a tuamtuam, amau a hang tuamtuam zong hong gen ci ni. In humsel cih pen tuni zong sia panah sun meeting neihna a gen mah banga, a diakdiak a tamzaw in pen hih Korea gam pana mate, Yonggi Cho te pawlpi pana a kila a zong kitam gen pian mate. Yonggi Cho te pawlpi a, a pawlpi khanna a hang thusim pen humsel pan hi cih amah mah i genna khatah, khatvei pen hih chocolate company khatah nasem khat om hi ci e. Hih Doctor Yonggi Cho te pawlpite maw, amah pen humsel group a a kipawl, a paipai active mahmah khat hi inah. Tua pen a boss pa kiangah, ka cell group ah hong pai in, nuam mahmah hi, ci-a gen zel dan. A hiangah a boss pa zong paipak lo. Khatvei tak ciangah a hun awng sung, nai khat break time sungah hong pai in, paikhawm ni a va ci-a a va zot leh, aw le va paipak la ngai ve ci inah, tua a cell group ah a va kihelpih leh nuamsa lua in tua pana tapidaw suak ci. Ina cell group pana amau ministry tampi tak mate, ei bel a piangthaksa vive a kipawlkhawm e. Amau i ministry cianga pen amau teng ki-um, biakpiakna nei khawm in tua pana thu um lo mite khatkhat ta maw, tawmtawm ci ni. Tua dan hi inah amau ministry dan. In cell group cih ciangin ah, a bek nono a kikhenkhia ci ni inah i theihsa mah banga, a diakdiak ei pawlpi a dinga pen a diakdiak Pasian i thupha tawh i pawlpi hong picing hong gol tak cianga kimel theih ding zong haksa. Dena Nu Cin Satu i a gen mah banga, tua dana i kikhen neuneuna pana kimel theihna bek om pan e. Kei bang pawlpi a tamzaw humsel pana kam kimel theih a tamzaw bek hi. Tua ci mai ni mate, kimaingap theihna maw. In humsel i thupitna, mimal mahmah kimaingap, mimal mahmah kitel, kisung, i sungtawng kitheikhia mate, a cell group mah bana i sungtawng pen kipholak thei ci hi inah. Tua leh Lai Siangtho simkhawm pak phot ni maw hiah. Hebrew a lian 10 a neu 25, mi kim khat ngeina bangin khat le khat kikhopna thu pelh loin khat le khat kihansuah ni. A ni hong nai zo ahih thu na thei uh ahih ciangin na hahkat zaw un. Amen. In hih tengah pen pawlkhaten Lai Siangtho sungah om, humsel lian cih bel om lo. Ahi hangin ah pawlpi pen humsel pan hong kipan hi ci e maw. Lai, sia khat in a genna. Bang hang cih leh nidang a Jesu hun lai ci ni inah, Jesu vantung a kahto khit, Kha Siangtho hong kipuak a pawlpi hong kipat ciangin ah a building hong hi pah lo e. Inn neuneu tek pana amau kikhawmkhawm inah humsel pana kipan toto inah pawlpi hong picing, picing, picing. ci hi inah, tua ahih ciangin ah Lai Siangtho a teisei inah humsel cih na at lo hi ci e maw, sia khat i genna. I cih nopna hih tengah kikholhkhopna i cihte pen humsel zong pen kikholhkhopna khat mah. Tua khat inah kei bang la ing. Inah humsel pai kei leng bang ci ding cih dotna tawh kisai inah humsel i pai loh hang bangmah phattuamna om, i pai hang phattuamna om kei a ci zong om kha mah inteh. Ahi hang kei bang kei a dinah phattuamna tampi tak om sa ing. Amen. Humsel paninah, ei pen pulpit khat bek nei i ciang mete. Hih tengah hun ngah dih pen haksa mahmah ci mai ni. Tua i ciangah humsel ah pen hileh, Pasian thupha tawh humsel kei bang, a makai lamah om zel ka hih maninah, hun gengen, thu gengen kha, Pasian thupha tawh thu gen nuam i ciangah lah genkhuan tua tengah om mai. Tua i ciangah kei a dingah pen kitatna hoih pen le, kei a dingah, tampi tak mate ka khantohna ci mai ninah, no a din mah ka khangto kei piang, kei le kei khangto kisakna pen humsel pan hi mate. Humsel ah, no pawlkhatte thugen nuam khol lo om in cinah, kei bang dana thugen gen nuamte bang na pai un. Humsel ahih leh hun hong kipia ding hi cih mate tua. Hun kipia ding hi cih mate. Tua pana gengen leng maw, amah ei inn a diakdiak inn hi, innkuan lutangpite pen, khat veivei ciang thu i gen ding a kisap hun om thei e maw. Inah tua dana i gen na ding a kisap hun cianginah i gen siam nang ci mai dia mate. Tua dana i kisin theih nading pen humsel pen mun hoih mahmah khat hi ci mate tua, benefit. Tua cianginah humsel paninah ci dana kimel theihna tuamtuam om. Khuitakte Sia Kami, Siapa Kami a gen zel khat pen ka lungsim suangsuak khat pen intentional in mate, khat peuhpeuh hih cianginah bang hang hih ka hiam, bang hang pai ka hiam a cih zel, nidanginah gen zel inah tua pen khat vei humsel cih ciang, aw, pawlpi i neih khat hi e, pawlpi inah, a phot khat hi e, ahi zongah mate tua khat a kici thei inah, aw, Friday ni ahi teh, ahi kei leh Saturday ni ahi teh, a hun hong tung ahi teh pai vo cinah, bangci dia, tavuan a hiah khat a kipai kha thei e. Ahi hang, aw, humsel i cih pen bang hiam cih khat mate tu tunga a thak khat a kei lungsim sungah lut khat pen bang hiam cih leh, Rick Warren inah S4 tawh gen e man maw. Khatna, S khatna pen, sharing together ci. Nihna pen, studying together. Thumna pen serving together. Lina pen suffering together cinah. Ei i vengah a tuamtuamah ei i level zong koi ciang tung hiam bel thei khan mate, amah i genna level li a gen inah. Level khatna pen, teci khong kipang khawm ding mate, i tuah thute, i theih thute kihawm sawn ding, tua ciangin i neih, an khing maw, kei zong inah bang hiam khat khawng mate kipia khawm ding, kine khawm ding. Nihna cianginah a sensang zaw deuh ah Lai Siangtho Pasian kammal pen sin khawm ding. A thumna tak ciangah pen, serving together mate. Gentehna ei humsel teng kipawl ding inah mission khah kha ding. Ahi kei leh ei humsel teng kipawl ding inah, a tuamtuam sem kha ding ci sepkhiatna. Tua khit tak ciangin a lina leuleu tak ciangah suffering together cinah, ei pawlah Pasian hehpihna tawh tuzing tusun teci panna zong tampi tak kiza maw. Damlote kiang va pai inah an khawng va huansak. Ahi kei leh damlote va thuakpih mate, thu va ngetpih, va lengla, va huh, va panpih a tuamtuam. Tua sen dong pen a nasia mahmah hi ta hi ve. Amen. Tua dan ei pawlpi ei humsel ah om ahih maninah khutbetna tawh mate, tua vengte pahtawi ngiat hang ei. I humsel i ngimna taktak pen tua dong i tun dih pen, Pasian deihna cin in mate. In, ne khawm, ciak khawm cih ciang bek hi lo ding. Pasian kammal pen sin ngiatngiat khawm ding. Tua khit tak ciangah, sem khawm, kuan khawm ding mate. Gospel khawng pai khawm phial ding zonginah, tua khit tak cianginah mate, dena cianah kim a pam a gentheite pen va panpih khawm leng mi tampi tak bang hang en i humsel a ngah lo ding. Amen. I kim i pamte bang hang ngah lo ding cih khat maw. Tua khat kei i, Rick Warren i genna tungtawn pana ka thangahna hi. In a tawpna lamah hileh i humsel pen ka muhmuh cianginah, inn lam bangah bang kimang thei khol kei mai, kei theih a humsel bang maw. Khualam khawngah ei kitel lel i man hiam bel thei khanginah. A ni thum ni kikhop ci khawng bel kiom mate. In humsel lian bel tattata mu khol lo. Tua pan Malaysia paninah humsel Zangkong zong om, Zangkong zong bel kei humsel painah a diakdiak pawlpi liante ah cininah. Tua hi tak ciang Malaysia, Malaysia bang pen home cell kilawp thei mahmah. Tua hi tak ciang Pasian thupha tawh US kitung ngeingai inah, hih tengah apartment a om lai bang bel a kilawp theih dan. Inn teng a dim mate, apartment sung teng a dim kei ve, a kihih ziahziah. Hi inah Pasian inah inn hong pia, thupha hong pia, mawtaw hong pia inah, koici dan hiam aw, khat tawh kikiamkiam zong le kilawm na sa na uh hia. No vengte tak bang thei ni uh cin mate. Tua na khat om e. Inah hang tuamtuam zong om in cin, pawlkhatte bangci dia, side job a tuamtuam mate, hih nasep a tuamtuam zong a sem zong om kha ding mate. Uber ahi zong inah, Spark ahi zong inah, DoorDash ahi zong inah mate, a tuamtuam a sem zong om kha ding. In kei a ding inah bang hang inah hih home cell pen thupi sa hiam cih leh, Nipi ni tate tawh innkuan a biakinn pai ahi hang, amau pen a tuamah Sunday school ah kipaisak ci ni. Kei le ka zi tawh mate, ka innkuanpihnu tawh ko bek om khawm inah, biakpiakna pai khawm hi hanga biakpiak khop theihna om lo ci ni. Ei pawl paizia bang hileh. Tua hi ciah home cell pen innkuan a ka biakpiak khop theihna kha ding a ci kai ve. Amen. Tua inah innkuan a biakpiak khop theihna hun hoih mahmah pen home cell hi ci mate. I hun khat ni tak ciang Pasian thupha hong pia ding, i tate zong cidam toto hong khangto ding, kum 10 le bangzah hiam hong pha tak cianga ngah zo nawn lo ding hi ta e maw. Amau laitek tawh hong pai ding hi ta. In, aw, buai mah taleng hih naupang teng tawh, hih teng leilei tawh i kithuah khop pen hun manpha mahmah hi cih khat pen ka lungsim sung mate, hih home cell i a manphatna ka ngaihsutsut kik cianginah tua khat zong omsa ing. Hun khat ni ciang i taten hong gen kik ding, aw, tua hun lai-a ka paten ka nutenah guahzu daikai nuai zongin hak tuamtuam mate, himah ta se le home cell hong paipihpihte. Kei bang ka tatenah Pasian thupha tawh home cell pen khat vei tak ciang vai, i pawlpi vai tuamtuam khawng om tak ciang kipelh thei ven maw. Pa, tuni home cell pai lo ding maw, a kei leh mate, ei, tuni home cell ni lo maw, hong ci e. In amau bang, bangci dia, a lawp lua hiam bel thei hangin amau, amau lawpna bel a tuam zong i kha thei in cinah, amau pen ei sanga mate tua a ni khat tung leh hong remind in zaw e maw. Bangci leh ko bang hileh Nipi ni a Sunday school a a sin Lai Siangtho pen home cell kik ciang gen, cisak kik. Tua na khawng a i thei inah tua limlim zong a dang tampi i sepsak thei kei zonga, ko a dinginah, kei le ken kuan a dinginah, tua Pasian kammal a lot ngah a gen kik limlim pen kei a dinginah home cell i benefit khat hi cih mate, tua zong thupi ka sakna khat hi. Tua khit tak cianginah Pasian kammal pulak, thu i ngetsaknate zong pen hun khat ni ciang a tamzaw pen home cell pan i thunget pen kingah phadiak hi ci vaw. Amen. Home cell pana i nget khempeuh pen a up loh piang nget nangawn ngah ci vaw. Tuni bang maw. Aya, Palian Boy tena te ci bang, um loh pipi ka ngetsak uh le zong ngah ung ci maw inah. Home cell pana thungetnate pen vanglian mahmah, powerful mahmah hi ci mate. In tua hinah i tate a dingin mate, ko bang ka veng uh ah ta naupang teng tungah khut nga ngiat in mate, lu tawh khut nga ngiat inah thu ngetsak. Tuate pen upna tawh i ngetsakte pen, i up loh pipi i ngetsakte nangawn ngah hi leh, upna tawh i ngetsakte pen hun khat ni ciang i tate mate, hih haksa pi a i paipihte pen mipil miliante hong suak dinga, hih home cell pana mate a gahte Topa nang musak ngiat ding hi ci lamen ngiat hang ei. Amen. I vai tampi tak om mah, haksa mah, siang gel khat tak ciang melkai hi hang i thadah hun om zong om thei mai a maw. Tuni a pai zo lote zong hong mawhsak keng, mate Pasian zong hong it veve hi. Pasian in note na haksatna, na buaina zong thei lua hi mate. In, ahi hanginah ei hanciam gawp theih zong hi kei. Kha Siangtho mah inah thangguat cianga a kilawp thei bek ei mate. Tua maninah Kha Siangtho tungah huhna ngen inah, Kha Siangtho aw, hong lawpsak in mate. Kei ka thadah a viau zonginah tua khat ci inah mate. Kha tak cianginah vai tuamtuam, hih i ci sum zon nopna hang ahi zong mate, a tuamtuam hanginah i hun a khen, i khen zawh loh hunna zong om kha ding mate. Topa Kha Siangtho aw, nangmah mah hong masaksak zo in ci inah thu mah ngen phial inah, denai Lai Siangtho simna mah bang mate, hun nunung hi ta ahih maninah hahkatin kikhopkhopnate hahkatin mate, thasan in hong pai kik ding pen nai mahmah ta i cih mah banginah, kei a kipan mate, kuamah kim khat ciat home cell veng khempeuh Topa in a lawp semsem ni leh hih home cell tung panin thupha mate, home cell pai lohna hanga thupha ngah lo ding, thupha tan ding cihna hi peuhmah kei. Ahi hang home cell pai lecin Pasian kammal za ding hi teh. Pasian kammal za lecin upna nei ngah ding hi teh. Upna ngah lecin bangci ding, na dia Pasian in ah, mate, na thanem hun ciang tua kammal khat khat i teci panna khat tung pan a nang tha ngah kik ding ci-in ah, tua in ah na thupha lianpi hong hi pah ding hi. Amen. Topa in tan ciat in thupha hong piaksak ta hen. Nai Cing Lian ei.